Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta live, of course, hi psychology loyi hi nga ta hi kha hi n'wi linka, of course, na Benny Mayengani the President, and then of course hi kha hi hundza hi ya ka Chauke mani. Hey, yi suke kusuka mani, yi suke kusuka kha yi hlasela Benny Mayengani hi ku n'wi accuse, of course, ku yiva tinghoma. Then na makumu hi ta hi kha hi hetelela hi miracle leyi nga ku humeleleni, guys, ya trending. Swi le ku chaviseni, swi le ku chaviseni, mi ta swi vona loko se hi fika, of course. Yeah, so kasi namuntlha, of course, ra ti 7 ta October, no fika ni hlamala, no fika ni hlamala hi tu spokesperson xa Mayengani, yin'we ya ti-big fans ta Benny Mayengani, la nga fika a posta e video la ya psychology, la nga fika tsala ku psychology a ku va peer pressure ne, a ku u fikile wa matimba. So before hi tlanga this video, mi fike mi twisa significance ya yona. Psychology wa ha ku hambana Mr Post this year, a va tirhisana swin'we ka the previous two projects. Va na mhaka leyiwa ende hamba ku bawito hi to ti nga na power bawito. So swa hlamarisa loko of course a fika a endla this video. So eyi, swi fika swi va hi ndlela yin'wana loko swi te ta, because swi tlhela swi landzelerisa na mukondzo, of course, ya producer ya Mr Post, Mpanyas, loyi nga fika ku a bagda Benny Mayengani. Video already yi kona, so hi fike hi twa a vula leswi, of course. Mara swi ku na psychology on the left, ku na Gebo wa Marimba on the right, and then ku na Benny Mayengani the President at the center, okay? Kwala ka Penguin, number one on the game. Murhangaphala. Na murhangaphala. Loko mi ku murhangaphala, mi nga heli. President Mayengani. Yanama, Chimis, Inyama, number one. Wasma. Bata on the As I've heard, I'm psycho yi busy no Benny Mayengani hi ye number one. Tanihileswi mi nga ku mi le ku swi tweni, mi le ku swi tweni leswi misako yi vulaka swona, okay? Murhangaphala wa Montela. Ngambo, Hannibal, Chikwemtala, number one on the game. Ona swin'we President Obetsa, murhangaphala. Sophelela. Ni Ligwena Khokoko. Ndamtsandwana. Murhangaphala wa shango loṱhe ḽa South Africa yoṱhe. Ndinganyana swin'we Ona swin'we. Hannibal. As I've heard, hayi kha yi kombisa ku ha ye number one, swi helerile, a ku na un'wana ni, as you've heard kwalano. Of course, a va ri ka event leya Khalanga Productions, liya ya Gaza shutdown, of course. So na exact position ya vona nga tlhela mi kombisa stage leyi xi nga la. So vona a va ri kusuhana na stop leya xa white lexi mi xi vonaka la. As you can see, ku na xigodo lexi ma xo lexi nga la xi nghena ku xigodonyana laha va yimele loko ni ta tlhela ni veka side by side mi kota ku swi vona screenshot. As you can see, laha va yimele loko kwalano, va na mhaka leyiwa. So hey, a redzi hey, hopefully nomunde hey a nge haka matorokisi hey, loko ku tlhe ku hakela nomunde hey, a jumiwa kha loko xi back dlaya hey, swi nga va somehow. So hey, a redzi hey, and of course hi tlhela ka Benny Mayengani the President. Ku na video yi nga ku trendeni ya ngwenya, van'wani mi nga mi yi vonini and stuff like that, okay? Ni kota ku va ni yi tracer na video liya. So video leyi, of course, a yi endliwe hi Chauke Mark Elvis Icon Mabasa, njhaya malume wa wena hi hlava. As you can see, Chauke, mara loko se ni fika ni cheka akhawunti ya wena, a ya ha ri koho video leyi, yi deletiwini koko ni Master T nga Master T a be khale screenshot. As you can see, xexi screenshot, ma swi vona ku a yi postiwe kwala ka akhawunti leyi, video leyi. So a hi pfuleni hi vona ku a n'wi ndle ka hina, hi ta yi tlanga and then hi ta vulavula afterwards. Wena Benny Mayengani, wa ri tinsimu ta wena ta ba, tinsimu ta wena ta ba, ti ba loko ti kha ti sukela kwihi? Hikokwalaho ka ku u le ku yiveni ka tinsimu ta vanhu since loko u sungule ku yimbelela. Wena u le ku yimbeleleni hi tinsimu ta vanhu leti nga ku ti yiveni, kusuka tinsimu ta vafana va le Mozambique, tinsimu ta vanhu va la kaya, tinsimu ta Mavhenda, u le ku yiveteleni wena. Hi tihi tinsimu leti u ngo ta ba wena? Wena kahlekahle u hanya hi ngati ya vanhu leyi va nga ku tikarhateni va juluka, wena u fika u yiva, u cincacinca leswi u swi cincaka, ivi u ta claim ku i tinsimu ta wena. Se hi nomo lowu, wena Benny Mayengani, sukela swilo leswi u swi endlaka, hikokwalaho ka ku a hi nga ta twa hi wena, a hi nga ta twa hi wena, ene a hi nga ku seketeli no rhuketela na ku nyadza vanhu na ku delela ka leswi nga ku swi endleni. Hina a hi nge ku seketeli, u ya seketela hi swidlela swo fana wena. As you have heard, loko khe hi tsundzuka, of course, previously ha ku vekela video ya kokwani hi laha va kwate strong va ku Benny Mayengani i yive risimu. Yeah, so leyi i mhaka yo tika swinene, mhaka yo tika swinene, because ndzi ni tshama hansi, guys, ni tshama ni zama ku va ni researcha about leswa music leswiwa, ku ni swi endlisa ku yini leswi. So ni kotini ku at least ku va ni kuma 5 points about it swi surroundaka swona swo fana na swi Benny Mayengani swi endlaka. So first of all, ve ku na swilo leswi vitaniwaka fair use. Fair use, of course, loko munhu a fika teka small portion ya ti-original lyrics and swi consider as fair use. Fair use swi vula ku munhu wa kota ku va a yimbelela xiphemu xo karhi without any need ya permission. Yin'wana ya ti-points leti ti yi nga koho yaleyo. Then number two, ku na interpolation. Interpolation, of course, loko munhu a record music liya kambe ya the original lyrics in a new vision, mara loko munhu a endla interpolation, fika a nyika, a give na credit, a kuma na permission. Vona mhaka leyi, loko a pfumeleriwa and then a swi endla. So interpolation, eyi koko, can you give an example? Okay, ho ni mi komba in an example ya interpolation, ku yi va endlise ku interpolation. Okay. It's going to be nice. So you can see. Hinkwato track leyi ma yi tiva as an interpolation. Let's put this one. Okay. You see? Let's put this nice. Hinkwenu, so I'm very, very sure ku se mi swi twisisini swilo leswi. Then there is sampling. Sampling yi fike yi teka original work, yi nga fika yi teka maybe guitar liya, like yi cincacincanyana, mara yi va ya ha na string xexiya, yi va ya ha fambisa sweswiya, or ku va ku ri ti-voice, swin'wana na swin'wana leswi va ku i swi tekini, mara swa ha ri swa original, mara i fika i swi cincanyana, so i swi twista a little bit. Okay, interpolation leyi. Leswi vitaniwaka sampling sweswo. So naswona kwala loko munhu a endla sampling, fika kuma permission, mara ku hi le South Africa, I don't think many people loko va endla interpolation na sampling va kuma permission. Loko ni swi langutisini, I don't think so, ku vula ntiyiso, because ku la ka Gaza ku endliwa ti-sampling to tala, mi ti 23 kha ti endliwa ta ti-sampling ka house. Loko hi langutisa laha, mina a ni voni ku na credit ya the original artist. Koko a na ha na ku kombetela vanhu sweswi ku hi va nga endla swa ti-sampling. Mina a ni voni na ku va kha ku tekiwile not permission mina. Then there is parody. Parody, very creator, it's more like wo transforma risimu. Loko ku na risimu ro karhi a ri kona, ri na xilayini xintsanana kwalaho, yi nga fiki teka mongo luwa wona, fika u like i transforma, endla new music. A ni swi koti ku yimbelela, guys, I'm sorry, but let's take ku va ku na risimu ro xinenga ni xa n'wampfundlo xi nandziha ngopfu, ho chela biriviri xo tsokombela. So ni nga ta mina as Master T, ni fika ni ri cinca risimu leri, a ni swi twi ku ri endlisa ku yini, ni fika ni endla e parody. So laniwa yi ta va yi ri under fair use. Ni nga fika ni yi teka, ni ku xinenga ni xa n'wampfundla i nga xi nandzihisa ngopfu, futhi loko wo tatisa biriviri xi tsokombela ku hundza mpimo, e ni ta hlekiwa ku dlaya, something like that. Then ku na cover version. Cover version, hinkwenu ha swi tiva cover version, ya twala ku i cover version because yi va ya ha ri na ti-elements ta the original song. In most cases ku tekiwa ti-beats ta original. In most cases loko ku cover version, even then ku ediwa, maybe loko ku ri swa rap, ku ediwa rap laha, then mara chorus yi va ya ha famba line yin'we. So chorus yi nga ya ha tekiwa na ti-beats, i munhu a fika a yimbelela swin'wana. So kwalani munhu i tlhela a kuma a permission. So i mhaka leyi tikaka yaleyo because it's up to the musicians ku va va decide ku xana swilo leswi swi nga tekisiwa swo la, xana swi nga swi kha swi wela ka fair use, swi nga swi wela ka interpolation, sampling, parody or cover version. Ya ma vona mhaka leyiwa. So to some extent I agree ku Ben Mayengani a nga ku nga ku na tinsimu to karhi leti a nga ti yiva. In a case yo mi kuma ku a swi wela under fair use and a swi wela under interpolation or sampling, because interpolation na sampling fe kumiwa permission yo karhi from the original artist. Ma yi vona mhaka leyiwa. So point ya ngwenya la ya make sense ku ri if in case ku na tinghoma to karhi Ben Mayengani a nga endla interpolation na sampling without acquiring permission, mi kuma ku swilo leswi a swa ha wele ka fair use or a swa ha wele ka parody, leswi mina as Master T swi nga ta ni tikela ku va ni swi define. That's why ni vula ku leswo la ti-musicians hi voxe. So loko ku ri munhu as a artist ni twi na ku yiveriwe risimu, a pfuli case, that's it. Hi yona solution, guys. Loko munhu a twi na ku yiveriwe na risimu, a pfuli case, because i mhaka leyi nga ta hi tikela, because ti-artist hi toxe na management ya va fika va decide ku xana munhu a nga a hundzi ka fair use, i le ka interpolation or le ka sampling. So i lava hi la permission na hina hi kota ku kuma ti-royalties and stuff like that. Ma yona mhaka leyiwa, hi leswo. And then of course hi tlhela ka album ya Mahlasela. Hey guys, trend leriwa ri le ku chaviseni, ri le ku chaviseni swinene. Hi hina lava, nkarhi it's 2 o'clock. 7 October, as you can see. So endla hi fike hi nghena ka trending na ku mi komba swin'wana swi nga ku ni hlamariseni. As you can see, music n'wi mi nga ku landzeli ka ti-videos ta Master Team, ti nga ku ti landzeriseni straight, ma swi tiva ku i Mahlasela a yi ri ka number 1 ka previous video, hinkwenu ha swi tiva ku a yi ri ka number 11. However, loko se yi cheka sweswiwani, for kuma ku guys, swilo leswi nga ku humeleli swi ku ni hlamarisa, se yi le ka number 10. Chekani previous video, guys, yi koho kwala ka channel, a ni yi landzeleli exact, famba yi cheka, mi ta swi kuma ku a yi ri ka number 11, se yi tlhe yi vuya kambe. So a yi ri ka number 10 and then ya ka number 11, so yi tlhe yi vuya kambe ka number 10. So swi le ku hlamariseni, ti-views 120,000, guys. Yo, swi le ku hlamariseni leswi nga kumi, a ni tivi no ni nga swi vula njhani. Like, hey, I don't even know how to react. A na ha swi tivi no ni fike ni react ku yini. Mina I'm beyond shocked. Leswi ni nga ta vula swona, I'm shocked leswi nga ku humeleli la. And a swo helela ka yena ntsena, ka Mahlasela ntsena, because na Magic na yona yi le ku teni. A hi yeni ka Magic, guys. Magic sweswi na 97,000 views. Oh, by tomorrow yi ta yona 100,000 views. So sweswo swi fika swi endla ku hi question ku if impela ku na a significant amount of people vo nga a yi bi project, why yi tirha? So swi kahle hi fike hi swi questionana ka swo fana na sweswo. Yi le ka number 12, se Magic a ya ha ri ka number 13. N'we mi nga ku landzelisi ka videos ta Master Team, a swi tiva ku a yi ri ka number 13 ka previous video, so yi leyi yi le ka number 12 sweswi. So guys, a ri hedzi swo sweswo, mi le ku swi voneni. Hi hindza, of course, swi ya ka ku fana file na yo leyi nga ku ni hlamarisini ku swi te njhani yi va yi ri laha. Ku vulavula ntiyiso, mina na expecta ku fika va ku nghena inani i Malwela, mara hi leyi le ka 67,000 views, as you can see. So a hi voni ku le ka number mani, kambe previous video a yi ri ka number 27 ish, I think. So yi le ka number 25 seni, as you can see. Guys, it's too much, it's too much. Hi nga vula tani ku congratulations to Ben Mayengani and all those who are streaming. Hako ku ri ku streamiweni, mhani tino ni yi repeat kangani album leyi, ku ri ntiyiso. As you can see, so hi leswi the views ti tshame so sweswi. Mahlasela 120, yi landzeriwa hi Magic lexi xi nga ta xi kha xi nghena ka 100 na xona, which is crazy, guys, which is very, very crazy. Ku landzela ku Fun Feel na 67, then Malwela yi na 65. Malwela a yi le ku longo, xa ha ri ku lweni mpela, Malwela xi le ku lweleni. And then Mene 55, Mahanyelo hala ti nga hala ta ha tshamisa sweswiya, a Joni 31K, as you can see. Hala ti nga hala ta ha tshamisa sweswi, ha yi le ku tirheni project. Loko ku ri amukeza subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe. Sign up. Sign up.